الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, хирал диналъул вацал. Баркула нуж киназдаго тӀаде щвараб гьаб хирияб, цинги Ражаб моцӀ Аллагьас нилъее баракат лъезе бегьи, нилъее Ражаб моцӀалдаги, ШагӀбан моцӀалдаги Аллагьас нилъ сагъ-саламатго баракаталда нилъее тӀаде Рамазан моцӀги бачӀайги. Хадуб жакъа цо дагьаб жо бицине бокьун, диналъул вацал, нилъее тӀад Аллагьас фарзлъун лъун бугеб хӀаж-гӀумраялъул, гьелде цереккунго гьелде хӀадуризе ккеялъул, гьелъул хиралъиялъул цо дагьаб макъаб жо. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Аллагьасе гӀадамазда тӀадлъун бугила КагӀба-рукъалде хӀеж гьаби, нухлул рахъалъ гьениве ине хӀал кӀолев чагӀазда, хӀал кӀвей бугев чагӀазда фарзлъун лъун бугила. Гьединго нилъеда лъала хӀеж, гӀумра гьеб букӀин нилъер исламалъул рукнабазул щуабилеб рукну. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абухъе: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ислам бан бугила щуго жоялда тӀад. Аллагь цо вукӀиналда нугӀлъи гьабиялда, авараг гьесул расул вукӀиналда нугӀлъи гьабиялдаги, гьединго 25 как баялдаги, закат сахӀ бахъиялдаги, Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялдаги, وحج البيت من استطاع إليه سبيلا, гьединго КагӀба-рукъалде хӀеж гьабиялдаги, нухлул рахъалъ гьелъие хӀал кӀвей бугев чиясда тӀад. Исламалъ нилъеда тӀадалъун гьабун буго, нилъер гӀумруялда жаниб цо нухалъ гьеб хӀал кӀолеб бугев чиясда тӀад цо нухалъ гьеб хӀаж, гӀумра тӀубазе. Гьединго рес буго чиясе гьабизе, малги буго, моцӀиги буго, сахлъиги буго, цинги гьесие изну кьун буго шаргӀалъ гьеб соналъго гьабичӀого цо дагьаб нахъ бахъизе. Амма гьеб нахъ бахъингун цадахъ гьев чиясул къасд букӀине кколила, хадубккун жинца гьеб гьабиялдаха. Гьеб гьабизе букӀиналда къасд букӀине кколила. Къасд гьечӀунани гьев чи мунагьлъукье кколила. Гьединго шартӀ лъолеб буго гӀалимзабаз, рес бугев чиясе, гьабсагӀат хӀежалде ине рес бугев чиясе нахъе бахъизе изну кьезе кканани, шартӀлъун лъолеб буго, гьев чиясул хӀинкъи букӀунгутӀи, хадубккун жиндир моцӀи-мал чурилилан, яниги сахлъи билун унти тӀаде бачӀилилан, яниги хӀежалде унеб нух къалил абун хӀинкъи букӀунгутӀи. Гьеб хӀинкъи бугонаниги нахъ бахъизе шаргӀалъ хӀарам гьабулеб буго. Нилъер мазгьабалда нилъее бигьалъи гьабун, цинги нахъ бахъизе изну кьунаниги, цоги-цоги мазгьабазда рес ккаравго чиясда тӀадаб букӀуна хӀежалде ине, нахъ бахъизе бегьуларо. ХӀарамаб букӀуна нахъ бахъизе. Гьел цо дагьа Аллагьас нилъее бигьалъи кьун, рахӀмат кьун, нилъер мазгьабалда нахъ бахъизе изну кьун буго, киниги чиясул къасдги букӀине кколила, гьенив ине чияс гӀамал гьабизеги кколила. Сверухъ ругел гӀадамал, цинги гӀагарал божарал мадугьалзаби, росулъа чагӀи унел рачӀунелги рихьун, цинги гьеб цо жинда тӀад бугеб жо, тӀад фарзлъун лъураб жоялъулгицин гьелъулги ургъел гьабичӀого чи вукӀине рекъоларо, диналъул вацал. Гьанже тӀалъана чиясда хӀаж. ХӀежги гьабичӀого хвана гьев чи. Гьев чи хвананани хӀежги гьабичӀого, гьесие гьелъухъ гӀазабги букӀунила, гӀакъубаги букӀунила. Цоги хӀинкъизе ккараб жо буго гьеб бакӀалда, тӀад хӀежги тӀалъарав чи гьебги гьабичӀого хвананани, гьесул гьеб ахирисеб сон, ахирисеб хвелалда цебе букӀараб сон фасикълъиялда араблъун рикӀкӀунила шаргӀалда жаниб. Нилъеда лъала фасикъ чи нугӀлъиялъе бегьуларо. Магьари лъолеб бакӀалда гьев чи нугӀлъилъун вукӀун ватанани, мисалалъе босун, гьеб магьариги цӀи гьабизе кколила. Гьединаб гӀемераб, гьелда тӀаде гьелда хурхарабщинаб жо гӀемераб жо бачӀуна шаргӀалда жаниха. Гьедин хӀинкъи бугеб жо буго, диналъул вацал, гьелъ нилъеца рес букӀарабго гьеб хӀежалде, гӀумраялде ине нилъеца тӀад кӀвар бахъизе ккола гьелъие. Цо-цо гӀадамазда ккола ракӀалде, гӀумра гьабизе рес бугонани чиясе, хӀеж гьабизе рес гьечӀо. Гьеб тӀалъуларе гӀадин ккола цо-цо гӀадамазда ракӀалдеха. Гьеб гӀумраги тӀадаб букӀуна чиясе. ХӀежалде ине рес гьечӀони, амма гӀумраялде ине рес бугонани, гьеб гӀумраялде ине чиясда тӀалъула. Гьеб гӀумраялдеги инчӀого чи хвананани, хӀежалде ине рес букӀун батичӀониги, амма гӀумраялде ине рес букӀана гьев чиясе. Гьев чиги гьев хӀакъалъулъе ккола, гӀумраялъул хӀакъалъулъе ккола гьев чи. Гьебги нилъеца цинги хал шал гьабизе кколеб, кӀвар гьабизе кколеб жо буго, диналъул вацал. Гьанже гьеб хӀежалъул тӀалъараб заманаялъ нилъеда бицанаха, кигӀан кӀваниги нилъеца гьелде гӀедегӀел гьабизе ккола. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «فاستبقوا الخيرات», нуж гӀедегӀел гьабейила, цоцадаса церекӀанцӀун гӀедегӀел гьабун гьабейила нужеца лъикӀаб гӀамал. Гьединго аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «من أراد الحج فليتعجل». Щив чи вугонаниги хӀежалде ине бокьарав, гьев чияс гӀедегӀел гьабейила. «فليتعجل», гӀедегӀел гьабейила. Щайгурелъул гьев чиясда тӀаде унти бачӀине рес бугила, гьев чиясул боцӀи-мал чурун тӀагӀине рес бугила, щиб букӀаниги хӀажалъи ккун инчӀого хутӀизе рес бугила, хвезе рес бугила. Гьелъ гьеб ракӀалде ккарав чияс гӀедегӀел гьабейил абулев аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьеб хӀаж-гӀумраялъул хиралъиялдасан бицанани, гьеб шаргӀалъ бащад гьабун буго, жигьадалда бащад гьабун буго гьелъул хиралъи. Аллагьасул нухда би гӀодоб тӀеялда бащад гьабун буго. ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, гьикъулеб аварагасда: «Я Расулаллагь, ала нахруджу фанужагьиду магӀак?» Ниж руччаби къватӀирахъинищила нужгун цадахъ жигьад гьабизе? Жинда бихьулеб гьечӀила абулев ГӀаишатица Къуръаналда цониги гӀамал гьеб жигьадалдаса жиб хира гьабураб. Аварагас гьелъие жаваб гьабун абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла, гурила, валакинна ахӀсанул жигьади ва ажмалугьу хӀаджул байти». Бищунго берцинабги, бищунго лъикӀабги жигьадлъун рикӀкӀунила КагӀба-рукъалде хӀеж гьаби. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго, гьеб хӀадисалъ нилъее баян гьабулеб буго, гьеб бищунго хирияб гӀамал жигьадалдаги бащад гьабун букӀин гьеб хӀежгун гӀумра гьаби. Гьединго къабулаб хӀаджул мабрур, гьелъие жаза гьечӀила цохӀо алжан гуронаниха. Аби Гьурайратасан бицараб хӀадисалда абулев аварагас: «Ал-гӀумрату илал гӀумрати каффаратун лима байнагьума». Цо гӀумраялдаса цоги гӀумраялде щвезегӀан гьоркьоб бугеб заман, гьеб кӀиябго гӀумраялда гьоркьоб бугеб заман, гьеб кӀиябго гӀумраялъ гьеб гьоркьоб гьабурабщинаб хатӀа, мунагь чурулила. «Вал хӀаджул мабруру лайса лагьу жазаун иллал жанна». Къабулаб хӀажалъеги гьечӀила жаза алжан гуронани. ХӀаджул мабрур, къабулаб хӀажил абун кинаб гьеб бичӀчӀизабулев гӀалимзабаз, къабулаб хӀажил абулила гьединаб хӀажалда жинда жанив чияс гьитӀинабниги мунагь гьабичӀеб. ГьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа, жинца мунагь, фискъуялде кколеб, хӀарамаб, цинги жо гьабичӀеб мунагь, гьеб хӀаж. Гьеле гьеб бугила хӀаджул мабрур. Гьединаб хӀаж гьабурав чиясе гьелъухъ алжан гуронани тӀокӀаб жазаги гьечӀила. Гьединго хӀеж гьаби гьеб кколеб буго чи мунагьазасан вацӀцӀалъиялъе сабаблъун. ХӀадисалда абулев аварагас, щив чи вугонаниги жинца Аллагьасе хӀеж гьабун, гьеб хӀежалда жаниб жинца руччабаздехун гьетӀулеб щибниги гӀамалги гьабичӀого, къабихӀаб рагӀиги абичӀого, фискъуялде кколеб, мунагь, хатӀаялде кколеб жоги гьабичӀого, гьеб хӀеж тӀубарав чи, гьев чи хӀежалдаса тӀадвуссунила, каявми валадатгьу уммугьу, эбелалъ гьавураб къоялъ гӀадин вацӀцӀадго мунагьазасан вацӀцӀалъун тӀадвуссунила. Гьелъиеги гӀалимзабаз баян кьолеб буго, гьитӀинал рукӀа, кӀудиял рукӀа, гьединаб хӀалда хӀеж гьабурав чиясул Аллагьас мунагьал чурулила, гӀадамазул хӀукъукъазда хурхараб хутӀун, гӀадамасул хӀакъалда хурхараб батанани, гьев чиясдасан гьеб хӀакъ тӀасалъугьин тӀалаб гьабун, тӀад бугеб налъи батани, налъи бецӀун, гьелда хурхараб гӀадамасул хӀакъ тӀубазабизе кколила. Амма Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел кӀудиял гьитӀинал мунагьал гьединаб къабулаб хӀеж гьабунани чияс, гьеб Аллагьас чурулила. Гьединго цо-цо гӀадамал рукӀуна, хӀежалде ине ресги букӀуна гьезул, цинги боцӀи-малги букӀуна, амма хӀежалде гьеб гӀемераб гӀарац инехъин бугин, гӀемераб боцӀи-мал хвезехъин бугин, гьеб боцӀи-малги хвезабун жив хӀежалде ананани, жинца лъимал-хъизан хадубккун кин хьихьилел, жинде тӀаде мискинлъи, факъирлъи бачӀинел абун, гьелдаса хӀинкъун, шайтӀаналъ гьединаб пикру рекӀелъе рехун, нахъе бахъун, нахъе бахъун рукӀуна цо-цо гӀадамалха. Гьелъиеги, гьелдаго данде нилъее шаргӀалъ бихьизабулеб буго гьеб хӀеж-гӀумра гӀемер гьабиялъ, чиясда тӀаса фасикълъи, цинги факъирлъи, мискинлъи тӀаса босулила. Гьев чиясе ризкъи кьолила, ризкъи цӀикӀкӀинабулила Аллагьас гьев чиясе. Аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам: «ТабигӀу байнал хӀаджи вал гӀумрати», нужеца тӀатӀала гьабейила хӀажги гӀумраги, «фаиннагьума янфиянил факъра ва зунуба, кама янфил киру хабасал хӀадиди ва загьаби вал фидда». Нужеца гӀемер гьабейила гьеб хӀажги гӀумраги, хӀакълъунго гьеб хӀажги гӀумраялъги чиясда тӀаса мискинлъи, факъирлъи нахъе бахъулила, нахъе бацӀцӀулила, гьединго мунагьазасанги гьев чи вацӀцӀад гьавулила, гъоб къебелъухъ, гъоб меседги, махги, гӀарацги чороклъиялдасан кин бацӀцӀад гьабулеб, кин цӀикӀкӀинабулеб, гьелда релълъун гьеб хӀажалъги гӀумраялъги чиясул мунагьаздасаги, гьеб мискинлъиялдасаги инсан вацӀцӀад гьавулила. Нилъеца бицана хӀеж тӀадаб букӀинги цинги гьелъул хиралъабиги. Гьанже цо-цо рукӀуна хӀежалде ине ресги гьечӀел, цинги сахлъиялъул рахъалъ бугонаниги, боцӀи-малалъул рахъалъ бугонаниги, гьеб жидеда тӀадаблъунги гьечӀел гӀадамал. Гьанже гьезда ракӀалде ккезе рес букӀуна гьебго щибаб хиралъи жидее щолебани абунха. Гьелъиеги шаригӀаталъ нилъее гӀатӀилъи гьабун, нух кьун, нилъее Аллагьасул цӀоб, рахӀму нилъеда тӀад лъун, кӀудияб рохел буго гьеб хӀеж гьабизе кӀоларел гӀадамазеги. Гьеб хӀеж гьабулел гӀадамазул гӀадаб ажру-кири босизе гьезие рес кьун буго Аллагьас. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда: «Щив чи вугонаниги, жинца рогьалил как жамагӀаталдаги бан, цинги бакъ баккизегӀан жив Аллагь рехсола гьеб бакӀалда гӀодовги чӀун, бакъ баккараб заманаялъ жинца кӀиго ракагӀатаб суннатаб какги бан, гьев чиясе букӀунила хӀажги гӀумраги гьабураб гӀанасеб кири». Тамматан, тамматан, тамматан. Лъабго нухалъ абула аварагас. Камилаб хӀажги гӀумраги гьабун гьабурасан кири букӀунила гьев чиясе. Камилаб. Гьебги кӀудияб Аллагьасул гурхӀел, рахӀму, цӀоб бугоха нилъеда лъураб. Гьанже аварагас цоги хӀадисалда абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». ГӀелму тӀалаб гьабила мусулманчиясдаги бусурбанай чӀужугӀаданалдаги тӀадаб бугила. Щиб нилъеда бичӀчӀизе кколеб гьеб хӀадисалдасан? Кинабниги дуниялалъулги, кинабниги диналъулги, киналниги гӀулумал лъазаризе тӀад гьабунищ бугеб шаргӀалъ бусурманчиясдаги бусурбан чӀужугӀаданалдаги? Гьеб кутакалда захӀматаб жо гьечӀищха, кинабниги гӀелму тӀалаб гьабизе? Гьеб гуро гьелъул мурад. Гьеб хӀадисалъул мурад буго, чиясда тӀалъулила жинца лъазабизе гӀилмул хӀал, хӀалалъулаб гӀелму. Гьелъул магӀна, жинца жив жинда жанив вугеб гӀамал батананиги, щиб букӀананиги, гӀибадат батананиги, хӀалтӀи батананиги, гьев чиясул цинги даран-базар гьабулев чи ватани, щиб хӀалтӀулев чи ватананиги, гьелда хурхараб гӀелму лъазабизе тӀадаб букӀунила чиясда. Мисалалъе босун, даран-базар гьабулев чи ватанани, гьев чиясда тӀадаб букӀуна шаргӀалда рекъон даран-базар гьабизе бегьулебги бегьуларебги, хӀалалабги хӀарамабги, кинабниги гьелда хурхарабщинаб жо лъазе гьабизе. Гьеб тӀад гьабула гьев чиясда. Амма цоги даран-базар гьабуларев чиясда гьеб лъазабизе шаргӀалъ тӀад гьабуларо. Гьединго как бала кинавниги бусурманчияс. Как бай, гьеб кидаго нилъеца балеб жо буго. Гьеб как баялъулги шурутӀалги арканалги, гьелъул дагьабниги къадар фаризаяб как нилъер тӀубаялъе, гьелда хурхараб гӀелму лъазабизеги нилъер шаригӀаталъ тӀад гьабула. Закат жинда тӀалъулев чи вугонани боцӀи-малалдасан, гьеб закаталда хурхараб гӀелму лъазабизеги гьев чиясда тӀадаб букӀуна. КигӀан къадар кьезе кколеб, сундасан кьезе кколеб, лъие кьезе кколеб, гьелда хурхараб бищунго дагьабгӀаги къадар гьеб фарз тӀаса ккезабизе. Амма жинда закат тӀалъуларев чи вугонани, гьесда тӀад гьабуларо шаригӀаталъ гьелъул ахӀкамал лъазаризе. Гьединго нилъеца гьаниб бицана хӀежалъул. ХӀежалъулги гьеб тӀадаб бугони чиясда, тӀалъулеб бугонани, гьев чиясда тӀалъула гьединго гьеб хӀеж жинца бищунго дагьабгӀаги къадар гъварилъуде ваккун лъазе гьабичӀонаниги, бищунго дагьаб гьеб фарз жинца тӀубалебгӀанасеб къадар гьеб хӀежалъул хурхараб гӀелмуялъул лъазабизе тӀадаб букӀуна чиясда, шаригӀаталъ гьесда гьеб тӀад гьабула. Гьелъ хӀежалде инего цереккун ине ракӀалда бугел чагӀаз, гьезда тӀалъула гьеб хӀеж гьабиялъул, цинги гьелъул арканал, шурутӀал, мухӀарраматал, сундалъун хӀеж биххулеб, сундалъун хӀеж холеб, сундалъун тӀад гӀакӀа кколеб, цинги гьеб бищунго дагьабгӀаги къадар жинца жинда тӀад бугеб фарз борхиялъул гьелда хурхараб гӀелму лъазабизе, гьеб тӀалаб гьабизе чиясда тӀадаб букӀуна. Гьелда хурхун цинги нилъецаги гьел хӀежалде ине ракӀалда бугел гӀадамазе бигьалъиялъе, бигьа букӀиналъе, нилъер районалдаги, росабалъги, цинги гьаниб ХӀебдаги гӀемер кватӀизе течӀого, нилъеца гьаризе руго хӀеж-гӀумраялъул дарсал. Гьенир ине бокьаралги, хадубккун ине ракӀалда бугевги бокьарав чиясе гьенив вачӀине рес букӀуна, цинги гьелдасан пайда босизеги, жинда тӀадаб жо гьелдасан, гьелда хурхун лъазе гьабизеги гьединаб рес нилъеца гьабила гьелъеги, иншааллагьу рахӀман. Гьелде рачӀине, цинги гьеб лъазабизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цоги нилъеца пикру гьабизе, нилъеца тӀад внимание кьезе кколеб жо буго, хӀежалде хӀадурлъулев чияс цевеккунго кинабниги рахъ мухӀкан гьабизе ккола. Цинги цадахъ босулелъулги, дове унелъулги, документал жинца кире кьолел ругел, щиб бакӀалде кьолел ругел, щив чиясухъе кьолел ругел, цин кинабниги жиндие, гьанже гӀемерал ругелъул хӀежалде унел нухалха, унел организацияби, гъуритӀулел чагӀи. ГӀемераб букӀуна лъугьа-бахъин, жинца кьола цо чиясе документал, гьев чи я виза рагьичӀого, я цо жо гьабичӀого, гьев чи инчӀого гьанив хутӀула. Яни кьун гӀарацгун, щибниги баянги тӀалаб гьабичӀого, хӀежалъ уни гӀарац кьолаго чияс, жив хӀежалде витӀилан документалги кьола, амма щиб цинги тарифалда жив дове унев вугев, гъоба букӀуна экономилан букӀуна, гъоба букӀуна цин комфорт, люкс, батӀи-батӀиял, гъоб багьаялъухъ балагьун хал гьабун, цин рукӀуни регарахъули гостиницалдаги, кванай жо чӀезабиялъул, кинабни жоялъул батӀи-батӀияб тарифа рукӀуна гъора. Гъоб жоялъул щибниги цӀех-рехги гьабичӀого, цо чияс кьола гӀарац, цо чиясухъе, пуланав чиясухъе, ма документалги, дун хӀежалде ваче исанайилан абун. Дове щола гьев чи, дове щвараб заманалъ гьасда бихьула цадахъ ругезе лъикӀаб гостиницаги, гьезие кваназе радал къаси квенги, гьелда релълъараб цогидабги удобствоби гьарун. Жиндие гьеб бихьуларо гьев чиясда. Гьеб кинабго баянги гьабичӀого, мухӀканги гьабичӀого, гьанисанго ун, гьенив щвараб мехалъ гьев чияс цинги цогидазулги бетӀерги унтизабула, жиндиргоги ракӀги хвезабула, гьеб хӀежалъул къабуллъиялъул камилаб кири щвеги гьесие кутакалда цинги шакаб иш буго. Гьелъ нилъеца хӀежалде инани кинабниги рахъ мухӀканги гьабун гьабизе ккола. Нилъее Аллагьас рес кьун буго гьаб заманалъ хӀежалде ине. Россия, нилъер гъоркье-гъоркьиса 20000 гӀанасеб букӀанила квотаха хӀежалде унел чагӀазул Россиялдасан. Исана нижеги цӀикӀкӀинабун 25 гӀанасеб кьун буго нилъее. Гьелда гьоркьосанги нилъер Дагъистаналдасан руго бищун гӀемерал унел чагӀи. Почти 50%, 45-50% Дагъистаналдасан унила тӀубараб Россиялда тӀадгоха. Цинги 10000, 15000-гӀан чи ине рес кьун буго нилъер Дагъистаналдасан. Гьел киналго бакӀалги цӀола, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Цинги киналги уни гӀадамалги руго. Нилъеца гьаб бициналъул цинги, ну, мурадги буго, гьеб нилъеда хӀеж тӀалъарав чияс гьелде гӀедегӀел гьабизе ккей, цинги гьеб тӀаса-масаго тунгутӀи, гьелда хурхун гьелъ букӀана гьаб жакъасеб нилъер кӀалъай гьабулебги. Цебеккун бугонаниги, кигӀан цебе, цинги хӀежалъул заман тӀаде щун гьечӀонаниги, гьанжехьо ине ракӀалда бугев чияс гьелъие хӀадурлъи гьабизе тӀалъула, гьелъул ахӀкамал цинги кинабниги гьелда хурхарабщинаб жо лъазабизеги тӀалъула. Аллагьас нилъее лъикӀаб гьабизе тавфикъ кьеги, битӀараб битӀараблъун бихьизабеги, гьелда нахърилълъинеги тавфикъ кьеги, батӀулаб батӀулаблъун бихьизабеги, гьелдасан рикӀкӀалъизеги Аллагьас нилъее кумек гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.